ṣé o ti gbàdúrà lórí ìṣòro yẹn? ṣé o ti gbàdúrà? àdúrà ni kó máa gbàdúrà eékún rẹ méjèèjì, má jẹ́ kó jìnnà sílẹ̀. ṣé bó ní ibùsùn tó ń sùn, lọ sí ibùsùn rẹ, wólẹ̀ lórí eékún rẹ, kó bẹ̀rẹ̀ sí ní gbàdúrà. kò sí ogun tí àdúrà kò lè ṣẹ́, kò sí ogun tí àdúrà kò lè mú kúrò. bó o bá gbàdúrà, ogun náà yóò ṣẹ́. ọ̀rọ̀ Ọlọ́run pàápàá ó pa á láṣẹ fún wa nínú ìkíni Tẹsalóníkà orí 5 ẹsẹ̀ 17. ó wí pé ẹ máa gbàdúrà ní àìsinmi. ìyẹn ni pé kó o máa gbàdúrà. má sá káàkiri mọ́, má lọlé adáǹṣe mọ́, má lọlé oníṣègùn mọ́, má lọ sọ́dọ̀ wòlíì èké mọ́, ṣùgbọ́n máa gbàdúrà. ogun yẹn yóò ṣẹ́, Olúwa yóò ràn ẹ́ lọ́wọ́. gbàdúrà.